D pʋʋsɩ la nin-zaab rem sãn-biisi wakat la woto tɩ dɩkd kɩba ne moor n na n pʋɩ ne yã kɩtame t'a zu-raadã na n yɩ wotone tɩ na n wilg lame tɩ polis rãmba la soda ninsaab sẽn dig n bas tʋʋma 2011 yʋʋmdã b wilgame tɩ sẽn zems bugraad yɛla bãmb miime bãmb zĩyã ne a bãng minimã la a bãng koomã woto bãmb sẽn dat fãa yaa sẽn deeg b tẽngã wotone n zãada b bool bãmba tɩ b tʋme n zab ne tãnsob wẽnsã n fãa Burkina Faso. D kɩba ya wegsg pʋgẽ y na wa n tɩ paam vẽenem bala paama sɛk ne kɩba kɩtba rũndã raara woto. D kɩba ya pʋgẽ na wa talla taaba n kẽng bʋʋse tɩ nin-buiidã vʋɩ keelem pʋgẽ tɩ rɩt la ligdã a lagm n keng kengame bʋʋs rãmb kotame tẽngã taoor dãmb sõngr pĩnd-pĩnda. D kɩba ya wegsg zĩ-kãng me y na wa n tɩ paam vẽenem tɩ yɩɩd woto m sãn-biisi d na n pʋʋsɩ la barka n kẽd kɩba ya wegsg pʋgẽ mosã. Bãng tɩ polis rãmba la sodaas nins b sẽn dig n bas tʋʋma 2011 yʋʋmdã b ratame tɩ sẽn deeg b tẽngã naamã zãad woto ma rũnã rũnã b ges-ges bal n bool bãmba tɩ b kẽ tʋʋm pʋgẽ tɩ b sõng taaba n zab ne wẽngã pãnga Burkina Faso. B wilgame tɩ bãmb soglame n sa n zĩ bala bãmb sẽn mi tʋʋm ninga bala la sodaara la polisem da tʋʋmde yaa rũndã b sẽn paam sɛk ne kɩba kɩtba bourse du travail wã y tʋmd n taaga pa kɩsba Mariam Wedraog n zĩnd be yɩ wagd kaane b na wa a zug n kod vẽenem. Polis nam ne sodas la ning b sẽn dig 2011 yʋʋmdã sɛka ne kɩba kɩtba b wĩngame tɩ b rɩka b tẽebã ne b teegrã n sagl sodas la nins sẽn deeg b naamã rũnd kãngã Burkina Faso soolem wã tɩ b bool b tɩ b wa naag taaba n tom tɩ tẽngã kẽng taoorɛ. A Abdoulaye Bargo yaas polis nam ne sodas la nins b sẽn dig 2011 ned a yembre. Expérience tã pa tara rɛgda zĩre b sã n tõog n baood VDP rãmba tɩ tõnd zĩ 700 et quelque wa b yeela n sɩd yaa combattant aguerri rãmba jusqu'à président n kẽnna n yɛla t'a t'a tʋʋm tɩ rãmb n ka ye la mim tɩ sã n ya wa bugraad yɛl n bɩ bõe yɛlɛ tõnd yẽ bɛɛbe n paasde yaa bãng tɩ bad jeune sã wʋsg sẽn be be d yap wʋsg sẽn be be mimd fãa n paam tõnd lebg wa b sɛɛgẽ walla y kõmba wa meng sẽn na n yɩ n yɩ b noog yɩɩda sẽn kete. Donc naabã yeelame t'a bãmb sẽn deegã yaa kõmba wã yĩnga insécurité yĩnga tõnd dat accompagner b lame tɩ b lek kell n yãdo tɩ d accompagner ba tɩ d naag taab ne weoogã pa tẽng pʋgẽ la d naag taab weoogẽ wã n get kõn tõog tɩ d ma rãmbã la d ba rãmbã lebg n paama b zagse tɩ sẽoogã ne a kẽ bɩ kẽerã tɩ paam n tõe n koa la b zĩnd n gool b goolgo yẽ masã bɩ d lebg n ges tẽng sẽn na n kẽn to-to na n maan la recyclage quelque tãme y a pas de problème. D na n suivame b balance zĩig ning me b na n mika tõnd weoogã pʋga tɩ tõnd n be sũurã n nan tar ne-diadismã meng wẽnem tõe tõe n yɩɩda neb kẽerã sẽn be larme wã pʋga tõnd meng sẽn dat tʋʋmdã kõmba wã yɩɩda sẽn kete. Donc d bõosdame tɩ b kelle ning tɩ b kelg tõnd nengẽ tɩ d yaa pɛrɛ bala n gũude. Mam yaa classe 94 mim wʋsg fãa wa sous-lieutenant rãmba jeune rãmba m deeba mam taoore. Donc d mi taaba d ra mi wʋsg kõmba yaa to-to d yãab n nom neb tɩ yaa tõnd na namse sãn dɩ kɔa lieutenant neere b nom chef d'état major de l'armée de terre a yɩ mam koma ne dignité mam bala n mi a compétence yɩta to-to. Donc mim bãmb me sɩnge nin-kãensã wʋgs n wa wã tɩ b sã n kell n ges tõnd me d mikdame tɩ na n tũus sore. Tẽegre tɩ tẽngã gudem gudmã 2011 yʋʋmda sodaasã sẽn maana ad yaa neb pisi la zak la maan b kaalmã neb 190 paam sãn-pɔgba pʋgẽ beene me pagb me la b maan lagem taar ne pãnga sodaas bãmb 93 la b yõg ya sodaas bãmb kobstã la b kẽes bãns roogẽ sodaas bãmb 93 ne polise nam bãmb 161 la b rig n bas tooma. Kibar koɛɛga bãngẽ tɩ tẽngã taoor soaba b yãka soda na namsã yiibu tɩ b na n ges zab laasã yelle tɩ b boond tɩ commandement des opérations du théâtre national le taoor soabã bãngẽ tɩ yaa lieutenant colonel Yves Didier Babouni b paoodga mosã yaa lieutenant colonel Romeo Giasanou wooba dɩl b na n gesa sodaasã gendarme dãmbã polis rãmbã VDP rãmbã b tʋʋma yelle zab laasẽ wã. D ket n debda taoor d kɩba yaa pʋgẽ la bãng tɩ Burkina Faso tẽngã naaba b sẽn dee parti politique rãmbã no-rɛɛsdba la opérateur économique rãmbã loogr poore bãng tɩ Burkina Faso na paal la wotone wã ad mosã b sẽn deeg b rãmba yaa tẽms no-rɛɛsdba n boond tɩ ambassadeur dãmba b sõsa ne taaba la b sõsgã pʋgẽ yɩ bõe b sõsgã wʋma bõe biisi ala gismẽ la rabo n na n kod vẽenemã. Sɛka sẽn maane tẽngã taoor soaba ne ambassadeur dãmbã sʋk n wa n sɛ wã sɩn tẽngã no-rɛɛs sẽn be kaan wã ambassadeur Ligian b wĩnga kiba kɩtba bala tɩ sõsgã yɩɩ neere tɩ b wʋma taaba bale tẽngã taoor soab wĩnga bãmba bũn ning sẽn wa n kɩt tɩ yaa yel pakre tɩ bãmb dee naamã ne pãnga la bãmb me sẽn ges tɩ goamã yaa vẽeneg yĩnga bãmb ambassadeur dãmbã yãka yam b sẽn tõe n maana bũn ninga fãa neb tẽmsã sẽn yaa zood ne Burkina Faso n na yɩ tɩ laafɩ lebg wã Burkina Faso bãmb na n maaname bãmb me na n kell n gãda taaba wa bãmb fãa ne Burkina Faso sẽn na n gãd taaba. Tɩ nin-buiidã paam laafɩ. Sõngr buud fãa sẽn be beene tɩ b sãn tõe, b na n sõngame. Wilgame tɩ sõsgã pʋga, lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba n yaa MPSR soda sulla taoor soaba, leb n yaa tẽngã taoor soaba, b wilga ambassadeur dãmbã ne Afrik sul bɛd-bɛdã taab no-rɛɛsdba bãmb sẽn magd to-to n na yɩ tɩ yɛla fãa wa yɩ fasɩ. B wilgame tɩ yɛla yaa wʋsgo la yel-pakr ning wa n tɩ yɩɩda yã yõ-koglgã. Yõ-koglgã wɛɛngẽ me, bãmb zoe n dɩka no-kẽndre la sõngr sãn paase, bãmb nidg pãngã me na n paasame tɩ haya yaa n zẽkd sugri. Dẽn wilgame tɩ lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba n seg Burkina Faso sul bɛd-bɛda wʋsgã poore yaa zãma n zẽes no-rɛɛsdba la b sõs ne mosã tɩ bala Burkina Faso tara zoodo ne tẽms wʋsgo la yel sẽn ta woto buud pa tõe n wa maane tɩ bãmb me pa kelge la bãmb me leok ye raaba sẽn yaa manegr yĩnga. Dẽnd b magbã pʋga, b na n kell n kẽnga taoor ne woto buudu. Ad naaba koanga sẽn yaa bʋsem dĩmã kug zĩidã bãng tĩ tɩ b zẽka koɛɛga n kot nin-buiidã fãa tɩ b yik tɩ b gã taab nus wotone n teel neb nins n deeg b tẽngã naamã n zãad wotone wã. Delle yaa tʋmd n taaga buuba Ouedraogo bãmb n to sõs neba b na lebg n gila n kõdo. Nin-buiidã na tõog n teel sodaasã sẽn dee naamã rũndã rũndã yẽ-kogl kaalmã na tõog n kolg weoogo yaa rẽ tɩ bʋsem dĩmã sigri kug-zĩida ra tɩ tɩ naaba koanga sẽn yaa tɩpa wilgd tɩ yaa tɩla ne nin-buiidã fãa wakat kãnga tɩ b sõng taaba tɩ tẽngã gãan laafɩ. Sã n mam koees ne naab ning sẽn deega tẽngã masmasã wã, mam kota rĩm dãmbã a nuwã ne bʋsem naabã sigr dĩmã sigr sẽn kõ maam pʋgla. M kotame tɩ dĩm rãmb rĩm dãmbã nuwã Wẽnnaam kõ b tõogo tɩ b sõng naaba na a tẽngã zãabo tɩ tẽngã gãan bãame. Nin-buiidã koeesa ne mam kotame tɩ Wẽnnaam kõ nebã laafɩ la b kõ ned fãa sugri tɩ b fãa yik bal n tall noorã yembr ba tɩ naab taaba n yãag naabã ne tẽngã zãabo. Naaba koang kẽnga taoor n wilg tɩ bãmb sẽn be tɩpgã pʋga yʋʋmã kaoosame yaa rẽ me n kɩt tɩ bãmb mi laafɩ sẽn yaa sõma to-to ne ninsaala tẽng na kẽng taoor wɛɛngẽ n zẽgsd koeesã rall la wakat buud fãaga. Mam dogame n mik tɩ yaa mam yaaba ne baoog n tɩp n base tɩ m saamba baoogdg naabã nongem tɩp n base tɩ m saamba rɛɛgem tɩp n base tɩ m saamba sam tɩp n base tɩ b yetɩ taa wakat taame tɩ mam dɩka tɩ n kɩt mam dɩk tʋʋmda n kot Wẽnnaam ne ãdem-biisã laafɩ n wɛɛg. Bõn sã yaa sɩda n maam a yʋʋm 13 la woto mam be tɩpgã zugu la m nan pa paam zulã y tɩpgã pʋgẽ. Tẽegre tɩ naabã koang bee tãngda sur commune pʋga yaa tɩpa yaa wakat me nin-buiidã sẽn zẽkd b naoor wʋsgo wa tɩ n baood laafɩ la nin-kãngã soab sãn sɩd kos Wẽnde la b na n tɩpe tɩ d wa tɩ mikame tɩ sãoogame. Bãmb rãmba me kota nebã ba tɩ b gã taab nusi n teele tẽngã zãabã t'a tõog n yɩ neere la bãng tĩ tɩ yaa sulli sulla me boonda lame tɩ Association pour le développement économique des jeunes et des femmes du Faso manegre zũng rãana tɩ b tã biisã b talla sɛk ne kiba kɩt ba wotone rũndã raarab sulla zak n kom sɩlga tɩ b kosga fãa yaa nin-buiidã na sõng taab n teel sodaasã wotone VDP rãmba la tẽngã zãadb wotone tɩ b sõng tɩ Burkina Faso tõoge n yalsa wila d na n kell n pa ne a Buuba Ouedraogo tɩ yaa bãmb n tʋ maan kaseta vẽenega. Sã ne sul kãngã b sẽn kʋ koɛɛg n boond tɩ ADF manegre zũng rãana b wilgame tɩ bãmb sẽn dog n tʋm tẽngã na yɩ neerã ad pa sɛgd tɩ zu-loe soab bɛ tɩ bãmb pa n pa le k b koeese yaa rẽ kɩ tɩ sulla rãmba yãk yam wotone n na n gome la b wilg tɩ nin-buiidã rɩka b teerã fãa sag neb ninsã sẽn deeg b tẽngã rũndã rũndã wã n yaa sodaasã b na modg tɩ yɛla a tõog n zemse wa n tog n yɩɩda yõ-kogl kaalmã yel-wɛɛngẽ a na kolg weoogo a yam neere ra wʋl zũng rãana kõta vẽenem. Tõnd sulla tʋmda tɩ tẽngã ne yidge tẽngã me sẽn be zu-loees nins pʋgẽ wã tɩ neb bas b zagse n wa beke bõndo zĩisã wotone tɩ b ka le tẽ lebg n kul b yirã tɩ tẽedã ligdme wɩngame. Yãmb sã n tʋm développement wã tʋʋmde tɩ tẽngã sã n pa gɛ bãane yaa toogo yaa rẽ n so tɩ tõnd me na n maan n bool kɩba kɩ tɩ ba rũnnã n wilgi a tɩ sɩd sɩda me tẽngã n be lũusgã ningẽ wã yaa tɩ la tɩ tẽed tẽngã taoor dãmba ne sodaasa tõog n zabe tɩ zamaana gãan bãame. Sulr taoor dãmb wilgame tɩ febrã kiuurã sẽn 13 sẽn wate ad b yãka yam n na n maan nimbãan zoe tʋʋmã komsel commune rurale wã ra tɩ tɩ n tõog n dɩk bãmb me sẽn paame sõng neb ninsã sẽn zoe b tãnsoben-soodsã yel-wɛɛngẽ wa be gãag sobengã zĩigẽ yam neere ra wʋl zũng rãana kõta vẽenem. Da tɩ ra tɩ na n maagem la tõnd me na sɩ wãnka na n zemsa yaa tõnd me na n yiime n kose n na n sul fãa sulsã fãa sẽn yet tɩ b kosa tõnd me na naagame n kose tɩ raare tẽngã taoor dãmb me na modge tɩ nebã lebg n kul village rãmbã wã t'a sob n sor sã na n saame tɩ ra lig na n sigame. Sã n yɩ boto, tõnd me n ka n le bool kɩba kɩ tɩ b yɛs yetɩ koɛɛ ye la sã n kell n pa tɩɩmẽ, ad na le gomame yaa. Tẽegã tɩ sul ADF rata manegre b raaba meng a kika yaa na yɩl n tõog n zab ne talemda la farã le n paas ne tʋʋm kaalgã Burkina Faso na me n kẽng taoore. Ya kurwe province wa mosala nan kẽngem sambisi bʋʋse tɩ na n wilg lame tɩ beene teeda wʋsg ligd lagm n dʋʋme bũmb zãnga tɩ ning meng sẽn pak nebã n to yɩɩda n kɩt tɩ b be sũ-sãams pʋgẽ tɩ mũyã kiwa kamaana zẽng sẽn pa rẽnda lagm n keng kengame tɩ yaa toone nin-bʋɩɩda wʋsga sʋkda b mens n getẽ yaa saaga sẽn pa seka bɩ yaa yõ-koglga yel-gɩ tɩ wã n kɩt tɩ ya woto bũn ning sẽn be yaa tɩ tʋmd n taga Isa Umar Ate bãmb to gilgame paam n sõsa ne sẽn lɛɛbdbã wʋsgo la tʋmd taga Dieudonné Congo bãmb n na n gila n taasdo. Ad buus ka yaa nin-buiidã ket n bee nong la yel pʋgẽ vɩɩmã sẽn tɩ geelme d yaa n dabda ye yaa so-kãngã la buus nin-buiidã wʋsg sokd b mense b sẽn yaa n ka mi b sẽn na n ning b meng zĩig ninga nin-buiidã pipi raab rãmbã sẽn kẽede ne bee ne a noor vɩɩmã na kẽndrã a yɛla tara rogbo bee ne a noor fãa ad la mus raaga sẽn yaa bʋʋs raaga yaa bũmb ba ye pa le yãkd ye tɩ d sã na n tẽ ka kaoosdbã tɩ bala wilgame tɩ ka maana kilo koabgã nin-buiidã ka le tõe n daa wa pĩnda ye t'a ligrã yaa ne 570 ba tɩ sẽn zems kiigã naas n looge yol-kãngã darara la 419 la yaa bũing tɩ koda ligd yik n dʋg bag-bagrasmã yibã d kolga ka koaasa yembre a Umaru Nabalum sẽn kosd ka maana yonda ãn goro dat wilg tɩ neb wʋsg sẽn wat n daar ne ninga neng n kẽn n leebdẽ wã b bee bʋʋs raagẽ wã n kosd koodo. Kiwa kaana la sɩnga koabg la rũnã rũnã a ligda be 24 ka maana me ra sɩnga 60 la yẽ me ligda le paasame lebg 40. Donc kɩdame tɩ rõndã wã tẽedr ligda augmente wʋsgo la rẽ wã me ka maana teka 40 a pa 44 rõndã wilgame ka maana kẽngã 44 rẽ me rag n yaa pĩnda zee wakat ninga nii yõsg woto n t'a ligda yaool n paas rõndã wã teeda ligd paasa zĩig pʋgẽ paasgã tʋlg yaa la pɩɩd kɔ pa yɩ wala sẽoogã yiibã ne teeda ligd paoosg meng pa kaoosẽ kell teeda kell n augmente woto fãa teeda fãa yilli bɛngã rũndã rũndã bɛngã be 190 la yẽ yolbrã tuo 14 ka maana 14 donc kɩdame tɩ ka zoe la 60 kɩdame teeda fãa yilli rõndã bũmb ligd sẽn yaa nana soab ka teeda fãa yill ligda augmente la wʋsgo kɩdame tɩ commerce menga raagã meng ka beene sõma ye wala yaa toone nebã raagã ligda menga wala fo sãn da rũnnã fo ra waat n datame la fo meng le pa t'a ligd n na wala fo kɩdame tɩ raaga rõndg yaa modɛle. Ad wa Umaru Nabalum yaa a n tõe n zũng-rãana yaa ned sẽn tar mangase n koosd zĩ-biisi bãmb me nengã yaa gõs-gõse tɩ wilgdame tɩ suwa yolgo poivron wã la kõn-kõmbrã a ligrã yaa bas-base gɛba wã wʋsg sẽn bood tɩ gãbdã a kilo koabga ligd tɩ yõsga toogo rɩɩbrã raada la 490 la bãng tɩ rõna yʋʋmdã b sã n ka tar 200 f ka tõe n paama ye bɩ d kelg b koeesã. Selbã la wotone bãmba na sɩng selbã la woto bɩ yaa magdo koom kabe ya zĩ ye ne bala la bãmb paam n tʋmde kota a yembra koom kaye koom kaye. Wallahi pin pina ya. Pĩnd pĩnda sʋ pistã woto bãmb pistã woto tõnd da dagda kob soobe la rũnã rũnã wɛ zaame yɩ be raagã bãmb pistã tõnd dɩka tugla kob tã. Cela veut dire bila ye woto yika tu 60 la 60 bila ye wɛɛgẽ wã tɩ nan ka taka ye sans transport concombre ma pĩnda tõnd da rɩkda ye n yolga 4000 3000 daar ninga 2500 la rũnã rũnã wɛ tõnd dɩka yolga 350 daar ninga menga fo koolame tɩ ka ta tɩ ligda ye na mana ni yen yene ina sãn wat yaa toogo fo looge sãn wat yaa toogo pa tõe n da loogame loodame. Sã n ne zĩ-biisã lig toolmã yaa b wilgame tɩ yaa hala kooba zĩige tɩ ne ninsb sẽn bõed b zẽedã wilgame tɩ birga bãmb sẽn daar n ningd zẽedã a ligdã ka le tõe n paam wa pĩnda ye yẽ la yembo a yiib soaba wilgame tɩ yɩl n tɩ wõg n dɩka nasara n tɩ transportã n yee pʋtẽ wã wa raasẽ wã a ligdã ka reem ye kõng bɩ tɩ yaamse rõndã saaga sẽn ka seka yĩng kɩtame tɩ bũmba fãa ligd yaa bas-base d kelgba. A rũndã rũndã yẽ tɩ yẽ ligd wɩngame tɛɛra raab yaa toogo yɩl koabga yã pa kobsi tɩ fo tõe n paame. Suo raaba wɩngame, tomat raab wɩngame. A Sonia kĩnda ne Aisha Kũmbam yaa pagb sẽn yaa ra n tɩ rɩ rãmba zĩigã pʋga wanda tomato la zĩ-biisã taaba la sã n ges ne kam fãa neng wa ned ba yaa ning sẽn tõoda kãn ka ye. Mam wa ka yibeooga pour le moment, yaa tomate la mam nan da, tomate la mam nan dat n gilim raagã pʋgẽ ges bõe la m tõe n paame rũndã wã yẽ a zẽedã ligrã yẽ paasem bala sã n getẽ ne yʋʋmdã maan sẽn looga rõndã wa yẽ wa y ka tõe n ta ye zẽedã ligd dãmbã paasa sõma sũ-mumdã tõe n paama wa pisi piig sũ-mum meng yaa yiib n be la mosã piig sũ-mumdã la n lebg pisi sɩ tara ninga menga pistã. Voilà, donc zĩ-biisã ligrã paasa sõma. Rɩ wa yẽ sõma mama sã pa teed ligd yik n paasme. Sẽn zẽme mɛtr koabga ne bʋs raaga yaa d paama Rahmani Wedraoogo sẽn koosd butika beene bãmb koosda kil kille nasara n bool tɩ en gros wã la b koosd ne ra n tɩ rɩ rãmbã b sẽn bool tɩ détail wã welg ninga sẽn be bãmba Rahmani Wedraoogo a ne ra-biisã taaba yaa bãmb mi vẽeneg fase tɩ teeda ligd yaa wʋsgo la b ka mi bũmb ninga sẽn wa n kɩt yaa wotone ye. Sã ne tõnd nengã sã bũmb n kɩta rõndã tʋg n paas modɛl ninga sã sɩda pɔ tõnd menga pa mi mi yaa problème yaa bõnna chose yaa diadisa problème yaa problème ning menga tõnd me pa mi yaa modɛl ning tɩ teeda ligda tʋg n woto meng. La pina yãmb kooda mui yʋʋm bãmba wãna? Fo ne wã menga tõnd koonã wã tus tã la kʋbs tã la woto menga tõnd koonã wã tus tã la kʋbs sopoe la piinu bɔd wa kɩ piinu liisã la tus tã la kʋbs sopoe la piinu différence meng c'est trop sikra menga tõnd la koonã yẽnda bioko tus naas la kʋbs si tus naas la kʋbs la woto menga sikra menga lebg n dat tus nu la kʋbs naase 50 kilo yãmb soaba yaa tõnd koorã au présent mam sã to yaa 10 000 la yãmb soaba tõnd koorã yãmb tuur la kʋbs nii. Ad bʋʋs ko minna zĩig pa zãre a ne kooda zu-loeese wala d kʋʋ koɛɛ-koɛɛg yetɩ bʋʋse a pa zãr ne kom tẽng ye yaa rẽ n kɩt tɩ b keoog taoor dãmbã sẽn na yɩ tɩ b yik pĩnda n tõog n sõngdo yaa woto la ra-biisã walemda sẽn kẽ ne kooda zu-loees pʋgẽ ninga b sẽn bɛɛ wã la nananda yaa zak soben dãmbã la sẽn tɩ yɩɩda pagba na sõng tɩ rɩɩbã ra paoog zagsã b makra wa b sẽn tõe to-to ning tɛka tɩ rɩɩb ra kong b zagsã rãmb ye. Admasa wã yaa bãmb province wala d na n kẽng tɩrgame sãn-biisi tɩ zoɛtbã sẽn be beene wã ad b paama sõngre bãng tɩ yaa sul-kãsengã yembr sẽn tigimd commerçant nug tʋm-tʋmdba sãnem tuudba transporteur dãmba sẽn yaa bãmb province koamba la sẽn yãk yam n maan sõngrã kũun wotone n tʋk kõba sõngrã me kũunã wotone wã a yaa bũmb sẽn yik sẽn ta seefa ligdi million yoob wotone kũunã kɩsa zaam n kũngusi Abdulay Kinda maana kaseta vẽenega vẽenemã me la woto. Bãmb province lɛɛbdba nus tʋm-tʋʋmã rẽmba sãnem tʋmdbã a ne transporteur dãmbã b fãa sẽn naag tab sul-yɛng tɩ boond tɩ Fédération des associations des commerçants, artisans, orpailleurs et transporteurs du BAM naaga taaba tɩ ned fãa na n kõ nug bũmbu sẽn na yɩl tɩ b tõog n sõng neb nim sẽn zoe n wa be b kũngus tẽngã pʋgẽ wã la b sɩd paama mui sẽn ta tõnd nii la pʋɩ-soka pĩa sãn-fãna fu-pɔgdɔ a ne zẽng sẽn pa rẽ n sɩd na n sõng zoatbã woto la sulla wilgame tɩ bãmba sẽn maan bũmb ninga yaa sẽn na n yɩl n lek bãmb province tao dẽmba sẽn kos bõmba a Adama Wedraog tɩ boond t'a o ala sulla tao soaba tɩ b gom ne tõndo. Tõnd paama million yoob n dogle ne kɩtame tɩ tõnd dɩk n da mui tõnd na ne la roglga tõnd da fu-gobse tõnd da sãn-fãna tõnd da pĩa tõnd da futu kom futu karamba n teeda taab sẽn paase. Zoatbã sõora taa bõmba kobstã la pisi tɩ ned fãa paama mui sẽn ta kilo pisnu pĩa yiibu sãn-fãna fu-pɔgdɔ a ne fu-gobse ad yɩ bãmb province haut commissaire n yɩ taoor n deeg kũunã woto n na n taas zoatbã tɩ b pẽgd fédération wã sẽn tʋm bũmb n ninga d kelga Ali Wedraoogo. Tõnd poorb la bark wʋsgo neb yãabo tõnd na n kell n bõsa ka n kose tɩ neb nins sẽn yã sõngr kõnga buud sẽn yaa mames sõnga tɩ b rɩk na kẽnd kõnga tɩ poorẽ b tõg n wa tɩ ne teed yaasa tɩ sõng ne zoatbã. La zoatbã fãa yʋʋr yĩnga yaa Usman Kĩnda n dɩk koɛɛga n na n pʋʋs maan neerã rãmba. Sũur yaa noogɔ ne kũngus rãmbã n be ka n dee tõnda ne waoog ninga tõnd n paamã yaa mui yaa pĩa yaa fu-gobse yaa fu-pɔgdɔ yaa sãn-fãndɛ tõnd bõosdb lame tɩ b wʋm taaba n maan pʋ-peelem ne taaba tɩ d fãa naag taab noorã yembre tɩ d zamaana gãand bãani. Fédération wã tã biisi b yɩ bog sẽn zẽk koeese n pʋʋs b tʋmd n taasã ne yam yãk n ning b sẽn maana. D tẽedame tɩ d sẽn mak woto nebã taab me n be be sẽn yaa province koamba bãmb me nie wã la b tẽebã fãa na n yɩ wa tõnd sẽn maana. Bãmb province koamba n be ka. Sẽn be Waga, sẽn be Côte d'Ivoire, sẽn be Burkina Faso fãa, Wẽnnaam laokba tɩ Wẽnd sã n laokba maanegã yaa nana rɔtbã me sẽn wa ka wã, Wẽnd na lebs b laafɩ la yɩ ne tʋʋlem me. Tõnd kota Wẽnnaam tɩ neb nins sẽn deegba sõng tɩ nin-buiidã lebg n leb b zĩisẽ wã ne sũ-rõog la ne laafɩ tɩ tõnd pa leb n dat woto buud beoog ye. Tõnd rog mik nanamsã fãa sũur noomame la tõnd kell n maanda komɛsã namba daoot baa bee yĩndaarɛ sã n yet province yelle nebã naag taab yelle bɩ ned fãa kẽes nugu a paal ning sẽn bɩ a beene sodaagã Wẽnnaam kell n maana zu-noogɔ t'a zu-noogã n bui Burkina Faso fãa tɩ Burkina Faso fãa yɩ laafɩ la a pa tõe n yɩ laafɩ tɩ nin-buiidã pa naag taabe. Koambã, pagba, rapa fãa gɩ tõnd pʋʋsb lame. En tout cas, sãn be beoogo bɩ yãk yam yaa kãngã tɩ d kẽesd menga sõng déplacé nambã tɩ yaa tõnd saam-biisi. Sul ning sẽn boond tɩ Fédération des commerçants, artisans et transporteurs du bam orpailleur, tõnd pʋʋsem bee ne fãa gilli ne wala yam yãkrã sẽn wa n wa tɩ b bool fãa gill n taas koeesã ned fãa pa hésité fãa soe sɩd yikame yals b nao zugu. La tẽegɛ tɩ sẽn sɩng ne Desambrã kiuugã rasem 13 2021 yʋʋm sẽn looga Kʋngus tẽngã pʋgẽ d tõe n sõda zɔt tɩ b sõor sẽn ta bõmba tus 25. La b fãa kosgã yaa tẽngã tao dɛm na nidg pãnga sẽn na yɩl tɩ rasmã sẽn watã bɩ b tõog tɩ ned fãa leba tẽn-dogdgẽ. Yĩn wɩsgd kɩba la d na n pʋɩ ne yã la yaa kãnna sẽn taood Cameroun rũnã rũnã wã yella d na n gom ne yã tɩ Burkina Faso y talon bal tõodbã bãmb sẽn tee ne Senegal ne arba sẽn loog tɩ pa yãk neng wotone wã bãng tɩ balla loogr poore tʋmd n taaga Ruben Wilson Kojo sẽn be soolmã pʋg beene Savane yʋ-rĩngã ad b paama y talon bal karen-saambã Kamou Malo la b leb n paam bal tõoda yembre pratiquement lo tɩ bãmb me kõt b tagsgo d kelgba. Sã n be sɩd d na n yals sakat ya kibay nins n be d nus n la woto Wẽnd sakr poore tẽne wã sẽn wata Alphonse paamd lame kibay ne kibay pʋgẽ.